Ngena chara live. Kami ngelaluka semua kita. Kami ari Gerija Saint Faith, Kuching, Kenyalang. Kami ngelalu kita semua. Kita meda jaku ba Masmur. Puji meh Tuhan, o kita semua bangsa. Puji meh Iya, semua kita mensia. Laban pengerindu Iya ke kita endang besai sereta meruan belama iya. Lalu penetap ati Tuhan endang meruan enggau kita belama. Puji meh Tuhan. Kitai betemu baru deka muji Tuhan. Kitai betemu baru dalam siti ati laban utai manah deka nyadi. Utai manah bisi ditu. Kitai deka betemu bro. Muji Tuhan. Kitai betemu baru. Deka muji Tuhan. Kitai betemu baru. Dalam siti ati. Utai manah deka nyadi. Utai manah bisi ditu kitai betemu baru Deka muji Tuhan di sebarang endur Di sebarang endur muji Iya Sebarang maya muji Iya Pengerindu Iya baka ai ngerakau tasik. Aku muji Jesus ke mesai ke nama Iya laban Jesus ka ngangkat ke aku di sebarang dur muji Iya sebarang maya muji Iya pengerindu Iya baka Ai ngerakau tasik Aku muji Jesus ke besai ke nama Iya Laban Jesus ka ngangkat ke aku Laban Jesus ka ngangkat ke aku Laban Jesus ka ngangkat ke aku. Jesus manis benama nuan. Jesus manis amat nama nuan. Nama ti ngasuh ku gaga. Jesus manis amat nama nuan Nama ti meri pemenang Ku belagu muji nuan Tuhan Semina nuan Ku sembah Ku meri basa mulia ke nuan Jesus Nuan Tuhan pengering aku Ku belagu Ku belagu Muji nuan Tuhan Semina nuan ku sembah Ku meri basa mulia ke nuan Jesus Nuan Tuhan pengering aku Nuan Tuhan pengering aku. Pengering aku. Shalom. Selamat pagi ngagai semua kitai ke enggau besembiang ke minggu tu iya nya hari minggu Easter kedua. Lalu kitai ke ba rumah din kitai meri terima kasih ngagai Tuhan laban iya udah meri kitai awak jalai kena kitai sama-sama begulai besampi ngadap iya ke minggu tu neh. Kitai belabuh enggau sembiang kitai enggau belemati ke ayat Injil ke udah diletak ke minggu tu ti diambi ari John 20 ayat 30 ngagai 31. Jesus ngereja mayuh kereja ajih ti bukai di mua sida murid iya, ti enda ditulis dalam bup tu. Tang utai tu ditulis ngambika kita arapka Jesus nya Kristus, Anak Allah Taala, lalu ulih pengarap kita ke Iya, kita tau bulih pengidup dalam nama Iya. Haleluya, Kristus udah angkat idup baru, Iya amat udah angkat idup baru. Diatu kitai nyerahka kitai empu ngagai Tuhan lalu ngenjukka sampi penuchi ngagai Iya. Sama-sama kitai besampi, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, Semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemasai ke nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa lalu nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Sama-sama kitai nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas, awak ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ti bengesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Amen. Tuhan kasih ke kami, Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami, Kristus kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami, Tuhan kasih ke kami. Diatu minta kitai semua bediri, kitai nyebut mulia dalam endur ti pemadu tinggi. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala. Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi Tuhan Jesus Kristus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Kitai tau duduk diatu. Sama-sama kitai nganjuk ke sampi ke udah diungkup ke minggu tu ngagai Tuhan. Apai ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah meri Anak Tunggal Nuan ngambika mati ke dosa kami lalu ngangkatka Iya, kami digaga lurus. Nya alai, tuchi peragam ati enggau runding kami ari utai ti jai ngambika kami semampai ulih mela Nuan dalam pengidup ti tuchi enggau pemendar. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami. Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, enggau Roh Kudus, Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai sama-sama bediri, kitai sama-sama ninga ke bacha ti diambi ari Injil Saint John bagi 20 ayat 19 ngagai ujung. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Lemai hari minggu nya, lebuh pintu udah ditutup ba endur alai sida murid begempuru laban sida takutka orang Judah, Jesus datai lalu bediri ba tengah-tengah sida lalu bejaku ngagai sida, Awakka pemaik meruan enggau kita. Lebuh iya udah nyebut nya, iya ngangkahka jari, iya mandangka jari enggau rusuk iya ngagai sida. Sida murid iya lalu gaga ati meda Tuhan. Jesus lalu bejaku baru ngagai sida, Awakka pemaik meruan enggau kita. Baka Apai ke udah ngirum Aku, baka nya mega Aku ngirum kita. Lebuh Iya udah nyebut nya, Iya ngesuhka seput ngagai sida, lalu bejaku enggau sida, Terima meh Roh Kudus. Enti kita ngampun dosa orang, orang nya diampun ari dosa sida. Enti kita enda ngampun dosa orang, sida enda diampun. Tang Thomas, ke dikumbai Besapit, siku ari sida ke 12, nadai enggau sida lebuh Jesus datai. Nya alai sida murid ti bukai madah ngagai iya, Kami udah meda Tuhan. Tang ko Thomas bejaku enggau sida, Enti aku enda meda abi paku lawang ba jari iya, lalu ngachukka tunjuk aku ngagai abi paku lawang nya, lalu ngengkahka jari aku ba rusuk iya, Aku enggai arap. Seminggu udah nya, sida murid iya begempuru baru ba rumah nya, lalu Thomas bisi dia. Taja pan pintu udah ditutup, tang Jesus datai lalu bediri ba tengah-tengah sida, lalu bejaku, Awakka pemaik enggau kita. Lalu lalu iya lalu bejaku ngagai Thomas, Engkahka tunjuk nuan ditu, lalu peda jari aku. Unjur lalu engkahka jari nuan ba rusuk aku. Anang kakang ati, tang arap. Thomas lalu nyaut iya, Tuhan aku, Allah Taala aku. Jesus lalu nyebut ngagai iya, Kati nuan arap laban nuan udah meda aku? Beberkat meh orang ke arap, taja pan sida enda meda aku. Jesus ngereja mayuh kereja ajih ti bukai di mua sida murid iya. ti enda ditulis dalam bup tu. Tang utai ti ditulis ngambika kita arapka Jesus nya Kristus, Anak Allah Taala, lalu ulih pengarap kita ke Iya, kita tau bulih pengidup dalam nama Iya. Tu Injil Kristus, puji ka Tuhan kitai. Awakka aku bejaku dalam nama Allah Apai, enggau Anak, enggau Roh Alkudus. Amen. Kitai tau duduk. Dulu agi aku ka meri selamat pagi ke semua bala kitai ti enggau kami besembiang nengah uh, online service ari gereja Saint Faith pagi tu. Lalu pagi tu mega kitai udah datai ba minggu ti kedua dalam musim Easter. Lalu minggu tu kitai mega ka meda pengawa ti udah nyadi ba cherita. ti ditulis dalam Injil Saint John tadi ni, iya nya ti belaku ba minggu kedua udah Jesus angkat idup baru ari mati ba minggu ti keterubah Easter. Nyadi menyadi dalam Kristus pagi tu aku ka mai bala kitai ti mayuh ditu berunding lalu pia mega Belajar ni pasal utai ti udah nyadi, lalu ba minggu tu mega aku ka mai kitai belabuh baru besemak nemu lalu ngelala Tuhan ti disembah kitai dalam Jesus Kristus. Nyadi baka dalam cherita Injil nya tadi, baka pengawa ti dikereja ka Saint Thomas, mayuh bala kitai ba dunya tu kini agi kakang ati ka nerima sapa Jesus nya ba pengidup kitai siku-siku. Keda ti madah, Oh, Jesus nya tadi ukai Tuhan. Kapa ka nyembah iya. Keda ti ti bukai mega madah, Oh, iya nya orang kudus. Iya nya endang nabi. Iya nya endang sigi miracle worker. Iya nya tadi orang ti ti manah, orang ti endang sigi tau dikarap. Tang jarang kitai ka berunding nama kebuah tauka tuju Saint John nulis Injil iya baka ti dibacha Sadikan John pagi tadi ni. Laban enti kitai muka ke dalam Bup Kudus nengah bacha ti udah diungkupka minggu tu, ayat 30 enggau 31, lalu dia Saint John madah ni ba Injil iya, Jesus ngereja mayuh kereja ajih ti bukai ti di mua sida murid iya. Jesus ngereja mayuh kereja ajih ti bukai di mua sida murid iya ti enda dituliska dalam bup tu. Tang utai ti ditulis ngambika kita arapka Jesus nya Kristus, Anak Allah Taala lalu ulih pengarap kita ba Iya, kita tau bulih pengidup dalam nama Iya. Nyadi ditu kitai meda tuju Saint John Nyalin ke semua utai tu lalu diadu ke iya baka bup laban awakka kitai nemu kebuah Jesus nurun ari serega. Baka ni kitai nemu iya nya Tuhan? Lalu ari pengarap kitai nya tadi, kitai mangga ti bepanggai pengarap ba iya lalu bulih selamat. Tang nya utai ti disebut Tuhan Jesus sebedau iya diukum bunuh ne. Laban iya enggaika kitai nya tadi charut runding. Iya enggaika kitai nya tadi lalu belaban penemu baka ke kitai ti sehari tu enda nemu penunga pengarap ngaku diri Kristian tang agi bepegai ba adat pengarap lama kitai kelia ne, adat Dayak kitai kelia. Ti bukai nya tadi laban udah lama begulai enggau bansa bukai nya tadi lalu ngumbai nya tadi oh ukai Jesus nya ti mati datas regang laban ba ko sida nya tadi baka ti diambi ba bup siti nyin. Judas ti ti nganti ke tempat iya. Lalu dia mega kitai lalu enda nemu Kristian nama ba pengarap kitai tu ne. Laban keda madah tu, keda madah baka nya lalu kitai empu nya tadi lalu enda mutus ati. Ni bagi ajar ka dititih kitai ne. Taja pun kitai ngumbai diri udah lama nyadi Kristian, udah lama betetap Udah lama nyadi Kristian, ari jeman niang Bishop House kelia kenu jaku kitai nya tadi. Lalu dalam Injil Saint Mark bagi kelapan ayat 27 ngagai 29 dia kitai tau macha di dalam Injil Saint Mark Jesus kala nanya bala kaban rasul iya empu Pasal penemu sida enggau penemu orang bukai. pasal sapa iya nya tadi. Ko iya nya tadi betanya ke sida rasul, Sapa aku tu ko orang? Lalu sida nyaut iya, John Pemaptisa. Orang bukai ngumbai nuan Elijah. Lalu sida ti bukai mega ngumbai nuan siku ari sida nabi. Nyadi ditu kitai meda mediku dalam Kristus, indahka sida rasul Jesus iya empu enda tetap, enda nemu. Okay, kada iya tadi Jesus bedau ngayan sapa iya empu kini laban mayuh sida tu iya tadi murid iya ti bukai iya tadi agi begedi penemu ni agi bekelikuh ke pasal ke sapa enggau nama posisi Jesus ke benar iya ti ti datai ngagai Kapernaum lalu nginjil berengkah ari menua nya tadi. Lalu ko Jesus nanya sida tu baru, Ko orang nang sigi baka nya, tang kati ko kita? Tang kati ko nuan deh? Kati ko aku diatu? Sapa aku tu ko kita? Ko Tuhan Jesus ni, Sapa aku tu ko kita? Personal question. Iya nya terubah iya nya tadi iya nya general question, iya nya soalan terbuka ni. Lalu sida iya tadi madah oh ko orang mayuh ba sepiak nyin ngumbai nuan baka Nabi Elijah. Sekeda iya tadi ba ba senentang menua nyin nya tadi sida iya ngumbai nuan baka John Pemaptisa. Tang Jesus madah nya ko orang bukai. Tang kati ko kita? Sapa aku tu ko kita? Nyadi pagi tu Jesus betanya ka kitai ti siku-siku, sapa Jesus dipeda kitai ke sehari tu? Sapa iya ba ati kitai? Ba runding kitai ke seharitu. Lalu Peter nyaut ba ayat 29 bagi lapan Injil Saint Mark, Nuan tu Kristus. Nuan tu Kristus Anak Allah Taala. Nyadi tu utai ka dibai aku ke pagi tu lebuh maya kitai udah datai ke minggu ti kedua dalam musim Easter. Laban sehari tu iya nya hari minggu Easter ti kedua, iya nerangka pengawa ti belaku minggu ba minggu kedua selepas Jesus angkat idup baru ari mati. Lalu dia kitai ka meda ni laban ba Injil Saint John taja pun iya enda nerang secara silik secara dalam nya tadi bekeni kitai nya tadi tau nerima konsep Jesus nyadi Tuhan secara direct tang semua leka jaku jalai cherita ti ditulis iya ba minggu tu kelebih agi ba bacha ti didinga kitai tadi ari Injil Saint John bagi 20 ayat 19 ngagai 31 nerangka kitai attributes Tuhan. Attributes nya tadi iya nya pengawa ti dikerejaka Tuhan ti diayan Iya ni ti tau dipeda kitai nengah pengawa Iya ti dibacha kitai dalam Injil. Nyadi enti kitai macha ba pengujung setiap Injil ba Bup Kudus, Ba Injil Saint Matthew, Injil Saint Mark, Injil Saint Luke, enggau Injil Saint John. Ba Injil Saint John, iya enda nerang enggau silik agi baka ni Tuhan Jesus angkat idup baru. Enti kitai macha ba Injil Saint Matthew, kitai ningaka cherita ti balat nih ti belaku ba Matthew 27, 28 nya tadi, baka ni Tuhan Jesus nya tadi angkat idup baru ari mati. Baka ni melikat nya tadi lalu maringka. muka ke penutup pintu ti datai ke dalam kubur Tuhan Jesus nya tadi. Bekeni mega iya tadi iya nerang ke pasal gempa bumi ti belaku enda jauh ari kuta Jerusalem. Lalu pia mega ba Injil Saint Mark, ba Injil Saint Luke nerangka utai ti enda jauh beza. Laban ba tiga iti Injil tu ti dikumbai kitai Synoptic Gospel iya nya nerangka pasal historical fact dalam Bup Kudus. Historical fact iya nya tadi iya nya utai ti amat belaku nitihka urutan cherita ti disebut dia. Tang dalam Injil Saint John kitai meratika pengawa ti nyadi dia. Saint John enda berapa neguka pengawa ti belaku baka ba Injil bukai, tang fokus iya nya tadi, iya ka meri ngagai kitai nya tadi penemu ti tau mai kitai meda sapa kebenar iya Jesus ni ti dikumbai kitai nya tadi Anak Allah Taala. Lalu dia kitai meda dalam cherita ti dibacha kitai tadi, iya nya ngasuh kitai experience, okay, experience mengalami dalam jaku laut nya tadi, ngasuh kitai nya tadi meda ka pengawa Jesus nya tadi ka mai kitai semak agi ngagai Tuhan. Ngasuh kitai nya tadi belabuh arap ka jaku Tuhan ti idup. Lalu cherita pagi tu iya nya cherita ti nyadika urutan utai ti belaku ba Injil Saint John ti sebedau nya iya nya bagi 20 ok ari ayat satu ngagai 18 iya nya belaku ba lemai minggu nya tadi. Laban pagi Minggu Easter ti keterubah, dia kitai macha baka ni Mary Magdalene ni lebuh maya iya datai ke kubur Tuhan Jesus tumu pagi lalu iya meda nadai bangkai Tuhan Jesus dia agi. Iya nyabak, tang iya enda meda Tuhan Jesus bisi enggau iya ba tempat nya. Baka ti dibacha kitai minggu siti nyin kemari. Nyadi, utai ti belaku dalam cherita ti dibacha kitai tadi iya nya belaku ba lemai nya. Lemai minggu Easter ti keterubah. Udah sida tu nerima berita nya tadi, utai ti nyadi pagi nya. Lalu ditu kitai merati meri Kolom Kristus, Sida iya takut. Sida iya alit ati. Sida iya mega charut berunding ngenangka utai ti nyadi, betanya ke diri empu, betanya ke orang sepiak-sepiak nya tadi, nama penyadi ke utai ti udah nyadi ba kubur Tuhan Jesus. Laban sida iya tadi ngumbai bisi orang ngenchurika bangkai Tuhan Jesus. Taja pun Jesus bepadahka Mary Magdalene ba ba ayat satu ngagai 18, tang sekeda sida tu iya tadi agi bisi pengirau ati amat kena. Lalu nya kebuah nya tadi lebuh maya sida begempuru ba siti endur, lalu dia Jesus ba ayat 19 nya tadi lalu bisi bediri ba tengah-tengah sida nya ni laban penakut ati sida tu enggai ke sida tu kena tangkap kena ukum bunuh baka Tuhan Jesus. Lalu pia mega sia irau nya tadi Kena buru ni, kena buru ka sida ti bukai ti enda rindu ka pengawa Tuhan Jesus sebedau nya. Tang lebuh utai tu nyadi, Jesus lalu meri jaku ngagai sida, meri salam, iya madah, Awakka pemaik meruan enggau kita. Nya maksud utai ti dibai ke Tuhan Jesus ukai semina ngagai sida. ti bisi ba endur nya. Tang pengawa ti sama mega dibai Jesus ngagai kitai ke sehari tu. So nama utai ti ulih dipelajar kitai pagi tu nengah jaku Tuhan Jesus nya nih? Nyadi attributes of God ti keterubah iya nya pengawa Tuhan ti tau dipeda kitai ti nyadi ba cherita tu tadi nengah ayat 19 iya nya kesatu iya nerangka God's omnipresence. Okay, God God's omnipresence. Besai jaku nya. Laban iya nerang nya tadi Tuhan bisi ba barang endur. Nyadi nadai utai ti material nya tadi tau negah tau tau ngasuh iya nya tadi bisi limitation ba pengawa iya nih. Uji kitai enti kita bisi Bup Kudus muka enggau aku ngagai Jeremiah. Ba Jeremiah 23 ayat 23, Jeremiah dua tiga ayat 23 mega, tu utai ti disebut Tuhan dia nih, Aku tu Allah Taala, Aku tu Allah Taala ti bisi di semua endur, lalu ukai semina ba siti endur aja. Nadai orang ulih ngelalaika diri ari Aku. Kati kita enda nemu Aku bisi di semua endur, di serega enggau di dunya? Lalu tu nya tadi nerangka kebuah Jesus tau bediri ba tengah-tengah sida tu tadi. Because Jesus is God, there is no limitation in His presence. Enti Jesus ukai Tuhan, iya ngetok pintu ni. Enti Jesus ukai Tuhan nya tadi, iya agi sakit tauka mati-mati ayam ko sida ti bukai sebedau nya tadi, iya iya enda ulih tama ke endur nya. Iya enda ulih bediri ba tengah tengah sida ti mayuh ba tempat ti di dalam Injil Saint John tadi. Because Jesus is God, He is present anywhere. He is present anywhere. So God's omnipresence iya nya pengawa Tuhan ti di dipeda kitai ti nyadi ba upper room ba cherita tu nya tadi iya nya madah Jesus is not an ordinary man. Jesus ukai mensia baka kitai ditu ni. Iya nya mensia, tang lebih ari nya iya mega Tuhan. Kebuah kitai orang Kristian nyembah Tuhan Jesus nya tadi lalu ngaku iya Tuhan laban ari pengawa ti dikerejaka iya dalam Injil ti disalin oleh penulis Injil ti dikunsi ngagai kitai nengah epistula. Lalu menyadi ku dalam Kristus, enti kitai enda meda cherita tu ari pandangan uhh batang pengarap kitai Kristian, aku enda nemu baka ni kitai meda ke cherita tu. Setiap taun kitai macha cherita ti sama, kitai ninga ajar ti sama pasal ke utai ti nyadi ba tempat baka disebut dalam cherita Injil nya tadi. But do we see it through the eyes of our faith? Adakah kitai ulih meda pengawa ti nyadi ba minggu ba minggu Easter ti keterubah nya tadi nengah mata pengarap kitai empu? Nengah pengarap kitai empu. Laban there is no limitation with God. Okay. God is everywhere. Nya ko uh, ko kitab ti ditulis Nabi Jeremiah ni. Laban iya madah nadai orang ulih ngelalaika diri ari aku. Ba tempat ti betutup, ba tempat ti alai sida rasul Jesus begempuru, ba tempat dini iya nya jauh ari orang mayuh orang bukai ni ba Jerusalem. Ba tengah tempat nya ti charut nya tadi, Jesus. nemu bediri dia. Ok, enti kitai nya tadi bisi enggau sida rasul nya tadi, ka iya kini kitai udah ka terjun ari tingkap atas ne laban kitai ngumbai nya tadi antu. Ok, kitai ngumbai nya tadi ti datai dia nya tadi ti bediri ba tengah kitai ti mayuh. Ok, iya nya antu. Nya konsep tauka tauka utai ti dikumbai kitai nya tadi but not to the apostles ok orang ti arap ke Tuhan Jesus tadi laban enti kitai meda ba Injil Saint Luke bagi 24 ayat 39 ngagai 43 menyadi enti kita bisi Bup Kudus aram kitai muka cerita cerita ti ti ditulis ba Injil Saint Luke bagi ke 24 ni. Ba pengujung Injil Saint Luke ayat 39 ngagai 43, lalu lebuh Jesus ngayanka diri ba tengah sida ti takut maya nya, lalu Jesus madah ngagai sida, Peda jari enggau kaki aku. Aku meh tu, tegu aku, lalu peda laban antu nadai isi tauka tulang baka aku. Lebuh iya udah nyebut utai nya, iya lalu mandangka jari enggau kaki iya ngagai sida. Lebuh sida agi mengkang enda arap laban sida balat gaga sereta alit ati, Iya lalu bejaku ngagai sida, Kati kita bisi utai diempa ditu? Sida lalu nyua ngagai iya sekerat ikan ti udah dipanduk. Iya ngambi lalu makai ikan nya di mua sida. Injil Saint Luke bagi 24 ayat 39 ngagai 43. Enti iya antu, baka ni iya ulih makai? Enti iya antu, baka ni iya tau bediri lalu sida iya merap Jesus maya nya ni lalu meda ka abi ba jari enggau ba kaki iya ni disebut dalam uhh Injil nya tadi iya ngayanka semua Utai ti udah nyadi ba tubuh iya empu ni abi paku lawang ti disebut dalam Injil Saint John tadi ba ayat ke 25. Enti iya antu, iya nadai bekau ni, iya nadai ngiga ke utai makai lalu begelumu makai enggau sida ti bukai maya nya. Enti iya antu, enda ulih. Okay. Tang Jesus did the impossible, he showed who he is. Okay, he is God, laban iya Tuhan, iya tau tama lalu berada ba tempat ti enda dikumbai sida nya tadi, iya ulih datai bediri ba tengah sida. Nya kesatu. Dalam cherita ti dibacha tadi mega, iya bisi negu ke pasal attributes ti kedua, okay, pasal Jesus nya tadi Tuhan, iya nya iya nerang ke pasal He is God who is self-sufficient. Okay, He is God who is self-sufficient. Jadi nama utai ti disebut aku tadi ni dalam jaku kitai empu jaku Iban ti kitai muka ke ke Injil Saint John bagi lima ayat 26 lalu dia kitai ka macha John bagi lima ayat 26 laban baka apai ke pun pengidup baka nya mega iya udah ngeletak anak nyadika pun pengidup. So, dalam jaku tu nya tadi, iya iya sigi Tuhan ti enda nemu mati. Iya enda nemu mati. Dalam Injil Saint John bagi ke sepuluh, lebuh maya iya madah iya pengibun bedus ti manah, Lalu dia iya madah tadi iya bisi kuasa nyerahka nyawa diri lalu ngambi nyawa iya pulai baru, ni pengidup iya iya baru. Nyadi tu maksud iya nya tadi laban iya Tuhan iya enda sebaka enggau enggau kitai ni he has the power to give up his life and he has the power to revive it laban iya Tuhan. Nyadi ditu attributes ti kedua ngasuh kitai berunding nya tadi pasal sapa Jesus dipeda ka rasul bukai dalam cherita tu tadi ni he has life in himself iya bisi pengidup ba dalam pengawa ti diayan iya ngagai kitai ke pagi tu. Lalu pia mega dalam Dalam attributes iya ti ketiga, iya nerang ngagai kitai baka ni udah iya datai lalu ngayanka diri ba antara sida tu nya tadi, ba tengah-tengah sida tu. Lalu dia iya mega baka ti disebut ditu dalam ayat 22, Lalu dipadah ditu, lebuh iya udah nyebut utai nya, iya ngesuhka seput ngagai sida lalu bejaku enggau sida, Terima meh Roh Kudus. Terima meh Roh Kudus. Nyadi, dalam cherita tu menyadi kelam Kristus, iya nya mai kitai berunding, sapa Tuhan ti bekuasa meri roh pengidup ba kitai mensia. Iya nerang ngagai kitai nya baru attributes ti ketiga, iya nya ngayanka Tuhan ti nyadi pengaga, God the Creator. Okay, God who creates, Tuhan ti ngaga semua utai ba dunya tu. Ingat kitai ba cherita lebuh maya kitai macha utai ti belaku ba kebun Eden ni, lebuh Tuhan ngaga Adam ari tanah liat nya tadi, lalu utai ti sama ti nyadi dia ni ba pemungkal dua nya tadi. Dia Tuhan ngesuhka seput pengidup okay dalam tubuh Adam. Lalu Adam nyadi mensia ti idup. Iya ngesuhka seput pengidup ke dalam tubuh Adam. Bacha ni, bacha ba Pemungkal dua. Nyadi utai ti sama diayanka Jesus dalam cherita Injil ti diungkup kitai ke sehari tu. God is the same person and God who is the same person never change. Okay, laban ba cherita tu tadi iya nerangka baka ni iya merika roh pengidup dalam dalam tubuh sida rasul iya empu. Ok, iya enda sebaka enggau utai ti nyadi ba minggu Pentikos menyadi keluang Kristus, laban tu nya tadi roh pengidup ti diberi Tuhan Jesus ngagai sida tu ngasuh runding sida tu tebuka, ati sida tu tegerak ka nemu, ati sida tu arap ba utai ti nyadi. Nyadi roh pengidup nya tadi muka runding sida tu. Ok, iya nya enda sebaka enggau penatai Roh Kudus dalam Kereja Rasul bagi dua ti ka nyadi lebuh maya hari Pentikos dalam ok dalam bacha kitai ti ka datai ni. So God is the creator. Okay, attributes ti ketiga nya tadi iya nerang pasal ka God is the the creator, Tuhan ti pengaga baka ti disebut dalam pemungkal bagi dua. Nyadi ditu sekali agi mih dalam Kristus nerangka sapa Jesus ke bendar iya. Enti kitai agi enda arap, Ketegal nya tadi, mayuh utai ti ngasuh runding kitai charut laban kitai idup ba tengah orang ti nadai pengarap, gawa ba tengah orang ti nitihka ajar bukai nya tadi. Bacha aja ba Injil tu ni, mayuh attributes ti nerangka pengawa Tuhan dalam utai ti dikerejaka Jesus ba pagi ba lemai hari Easter tu ni. Lalu udah nya tadi nerangka pasal attributes kesatu omnipresence, Tuhan bisi ba barang endur, God is self-sufficient, Tuhan enda nemu mati. Ketiga nya tadi nerangka pasal Jesus nyadi tauka sebaka baka cherita ti dipadah dalam Pemungkal bagi dua, iya nya nerang pasal Jesus, iya nya pengaga semua utai ba dunya tu. Lalu ti ketiga nya tadi iya nya nerangka sapa iya ti nemu semua utai. God is omniscient. Okay, omniscient jaku nya tadi besai ni jargon dalam jaku ribai nya tadi laban kitai ke nemu tang jaku ti dikena nya tadi nerangka pengawa tu kelalu besai kena kitai ingatka semua utai nya. Ok, Tuhan ti nemu semua utai. Ba dini kitai tau macha utai tu neh. Lebuh maya Thomas datai dalam cherita ba Injil tadi neh. Lalu nama utai disebut Thomas dalam ayat 25 tadi? Iya madah enti aku enda meda abi paku lawang ba jari iya, Lalu ngachukka tunjuk aku ngagai abi paku lawang nya, lalu ngengkahka jari aku ba rusuk iya. Aku ngai arap. Tu siku baru ni orang ti benama Thomas nya tadi. Okay. Baka sekeda ari kitai ditu nya tadi, enti utai enda belaku ba pengidup kitai nya tadi, kitai endang sigi ka pedis kitai ke arap utai nya neh. Baka Thomas. Nyadi laban cherita tu tadi endang sigi unik. Jesus nadai enggau sida maya tu tang ari ni iya nemu. Ari ni iya nemu jaku ti pansut ari mulut Thomas pagi lemai nya neh. Tang ketegal Tuhan nya tadi nemu, Iya nya tadi God who is omniscient, Tuhan ti nemu utai, lalu diterangka baru dalam kitab Nabi Isaiah 46 ayat ke semilan enggau ke sepuluh, Isaiah 46 ayat semilan enggau sepuluh. Lalu dia iya madah, Kingatka utai ti udah nyadi dulu kelia. Kita enda tau enda ngaku Aku siku aja nyadika Allah Taala kita, lalu nadai orang sebaka enggau Aku. Kenyau ari pun kelia Aku udah madahka utai ti deka nyadi. Dulu kelia Aku udah madahka utai ti deka nyadi. Tuhan nemu utai ti ka nyadi. Utai ti belaku ke sehari tu iya nang sigi udah nemu magang. Jaku ti pansut ari mulut Thomas iya udah nemu sebedau utai tu nyadi ni. Lalu nama utai ti nyadi seminggu udah nya ni. Nyadi ayat 26 ba Injil Saint John tadi madah Jesus Lalu datai bediri ba tengah sida ti mayuh ni, ba tengah-tengah sida lalu bejaku, Awakka pemaik meruan enggau kita. Iya lalu bejaku enggau Thomas, Engkahka tunjuk nuan ditu, lalu peda jari aku. Unjur lalu engkahka jari nuan ba rusuk aku. Anang kakang ati tang arap. Nyadi ditu, nyadi dalam Kristus, anang besumpah dalam nama Tuhan. Anang nyumpah orang neh, anang bejai ke ke orang. Nya kebuah tadi pengarap kitai Kristian enda ngasuh kitai bejai ke orang bukai mai cherita ti enda. bedau pasti uhh pemenar iya nya tadi laban Tuhan nemu utai ba runding kitai ni utai ti dikerunding kitai ba disimpan ba ati kitai tu utai ti secret utai ti jarang disebut ba mua orang mayuh Tuhan nemu. Baka iya nemu jaku Thomas dalam cherita nya tadi. Laban iya Tuhan, nyadi iya nemu semua utai tu nyadi. Ni? So, enti kitai agi bedau arapka sapa Jesus ti kebenar iya nya tadi, bacha ba cherita tu ni, iya nerangka kitai nya tadi empat iti point ti nyebutka Tuhan Jesus nya tadi iya nya sebaka enggau Allah Taala. Kebuah kitai nyembah iya nyadi Tuhan ukai nya tadi ari penemu orang bukai ni tang pengawa ti diayan Tuhan Jesus dalam Injil. Laban ba cherita ti diungkupka minggu tu diambi ari Injil Saint John bagi 20 ayat 19 ngagai 31, iya nerang bekeni Tuhan nya tadi nyadi Tuhan ti omnipresence, Tuhan ti nembuska dinding, Tuhan ti keberadaan Tuhan yang ada di mana-mana. Okey, nya kesatu, kedua nya tadi God who is self-sufficient. Tuhan ti enda alah belaban enggau kuasa pemati. Okey, laban iya Tuhan, iya nya tadi ketiga, iya nya Tuhan ti nyadika pengaga lebuh maya iya Iya ngesohka seput pengidup Roh Kudus ka pengidup sida rasul iya empu. Ti keempat nya tadi iya nya God is omniscient, Tuhan ti nemu semua utai. Enti Jesus mensia biasa, iya enda nemu ka utai tu, iya enda ambi berat ka pengawa ti nyadi. Tang ketegal iya Tuhan, iya iya pulai idup baru. Okay, iya bisi kuasa ngalahka pemati enggau Sitan. Ketegal iya Tuhan, iya tau bisi enggau sida rasul ba tempat ti betutup, taja pun iya enda tama nengah pintu tang iya bisi enggau sida. Jesus nya tadi Tuhan laban iya nang sigi nemu utai ti nyadi ba dunia tu. Indah ka jaku Thomas ti disebut iya ba tempat ti betutup, iya nemu. Lalu dia mega iya ngayanka kitai ke sehari tu, he is more than just a man. So kena ku nutup ka jaku ajar ke pagi tu, aram meh kitai nyadi keluarga Kristus. Anang kitai kakang ati ka nyembah Tuhan Jesus laban kitai nemu Jesus nya tadi is more than just an ordinary man. Iya lebih ari mensia biasa laban pengawa ti diayan iya nengah cherita ti diungkup ke sehari tu ngasuh kitai meda, ngasuh kitai ka berengkah ni, kitai berengkah belabuh baru ka bekelala, ka nemu Tuhan enggau silik enggau dalam agi, lalu pia mega ka datai ngagai iya meri sembah, mai puji, lalu pia mega meri diri tau dikena oleh Allah Taala nyadika berekat ngagai orang bukai. Aku bejaku dalam nama Allah Apai enggau Anak enggau Roh Alkudus. Amen. Aram kitai sama bediri lalu ngaku batang pengarap kitai nyadi orang Kristian. Kami arap ka Allah Taala, Petara siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diada Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia ketegal kitai, Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega, lalu duduk mua ke kanan Allah Apai, Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai, Iya udah bejaku seruran sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus ti keliuka ti bepun ari sida rasul, kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa, kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Ditu kitai duduk sampi pinta. Aram kitai besampi ke Eklisia sereta ke semua menua dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti medu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah semaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan ulih pengasih Nuan. Pagi tu kitai besampi kering ke Bishop kitai, Datuk Donald Jude enggau penulung Bishop kitai, Bishop Nelson Ugas, semua paderi, deacon, subdeacon, lay readers, semua ministri besai enggau mit ti ke ti betuai ke Kristus ba Gereja Saint Faith tu enggau Diocese ba Kuching awakka semua orang ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya. Tuhan ulih pengasih nuan beri penau enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu ngiring menua kami Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Kami mengkang besampi ke orang ti megai kuasa kelebih agi Yang di-Pertuan Agong, Menteri Besai Malaysia enggau bala kabinet Awakka nuan ulih meri pengelandik enggau sereta penau lebuh nepi ekonomi ti enda manah enggau politik ti charut. Lalu mega kami besampi ke TYT kami, Kepala Menteri enggau Kabinet iya, awak semua awak seruran besampi ke bala menteri ti arapka Kristus awakka nuan seruran ngintu nyaga sida lebuh bejalaika pengawa sida iya. Awak ka lalu awak ke sida ti ukai semina meri tauka ngagihka projek tang mega bekunsika berita manah nuan. Tuhan, ulih pengasih nuan, awak ke sida tu nadai besiping meri agih ari segi ngemajuka pemanah Sarawak, awak ke sida tau awak ke sida tau ke bala bukai tau bebasa pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Besampi mega ke bala terabai menua enggau semua ke bisi sangkut paut enggau pengelikun menua kelebih agi maya penyakit covid 19 tu benung ngelekai awakka nuan ngelindung sida ari penyakit covid 19 tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Beri berekat ke nuan ke semua kami ti enggau kami besembayang spiritual communion sabi setengah online tu besampi awak ke bala MJI sampang sembayang sereta enggau orang ti bukai ti diau semak enggau kami suku juru kami ke semua pangan kami ti diau jauh tauka. tauka ngereja pengawa Jesus Kristus dalam ngemeran ke pengerindu Nuan. Kami mega besampi ke bala kandidat tauka pengajar kelas betetap Iban perengkah diadu kena sepuluh hari bulan tu tadi besampi ke bala ti enggau kelas tu ulih numpu ke runding sida lalu naka ulih belajar enggau pengaga sereta mujur dalam mansutka hasil sepengudah sida iya abis kelas tu Tuhan. Sampi ke online kelas nadai penanggul nadai tejanggal awak ke nuan seruan merekat sida iya enggau pengajar sida iya ga mega Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh ti benung ngenatka diri ba sepital tauka ba rumah. Awakka nuan nurunka kuasa pengerai nuan ari serega lalu negu kaban kami ti sakit iya nya Aila Salah Eng, Bohari anak Kapur, Rosita Kiah anak Budang, Sena anak Gunung. Awakka sida bisi pengadang ari Tuhan Jesus aja ulih ngeraika sida lalu enda bepanggai ba petara bukai. Sampi mega ke orang ngibun sida, ke semua bala dutur, teresa, indu misi enggau semua orang ke gawa ba sepital. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan ti Allah Taala kami, diatu kami nyerahka pengawa kami kena 18 hari bulan empat tu ila Tuhan bala kami deka dipadu nyadi leader ngarika ministri jaku Iban awakka hari nya ila nuan merekat enggau hari ti manah sereta nadai kuasa pemetang udah nagang pengawa kami nya. Diatu kami nyerahka bala kami, John Tedong, Peter Ujai, Liu Song Eng, Serma Ita, Robert Ensali, Timothy Garai, Siti Asun enggau aku empu awakka awakka Roh Kudus seruran ngiring kami ngereja pengawa nuan enggau ati ti penuh pengaga. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Besampi mega ke pengawa begulai MJI, MBM kena kami ngadu ke pre gawai recording. Besampi ke pengawa tu mujur diadu ke enda pansut awak ke bala komiti enda tusut runding maya ngadu ke pengawa tu. Awak ke kami tau tau mulia ke perintah serega nuan lalu awak ke bala kami meda recording online ba dini alai seluruh Sarawak tu nadai tejanggal. Besampi ke pediri kami ti mai jaku maya nya ila awak ke kami awak ke jaku nuan Tuhan lebuh maya nya ila tau negu ngachuk roh kami awak ke kami ti lemi Dikeringka ti nyilu kuku, diangatka baru ti tengelam, ditembulka nuan nuan baru ulih Tuhan ngasih nuan. Dinga kami lebuh kami ngingatka sida udah mati arapka Kristus. Berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti seruran ti meruan belama-lama. Tuan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau semua gereja Saint Faith Kenyalang Kuching enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ba dalam pengerindu nuan. Kitai semua nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti menebus kami. Amen. Amen. Sampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi roti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam perintah Nuan. Amen. Nyadi dalam Kristus kitai datai ba endor tu taja pun nengah online service lalu kitai tu meh tubuh Kristus ulih Roh ti siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang ka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat. enggau pangan diri. Kristus, damai Kristus. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah nuan ke bisi roti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi roti pengidup ka kami. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjuk ti datai ari buah pun anggur, lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena endang patut kitai enggau ati ti andal sebarang maya di sebarang endur. Beterima kasih enggau puji. Ke nuan, Apai ti kudus Raja menua serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan, oleh Jesus Kristus, Anak nuan, Tuhan kami. Lalu diatu kami meri nuan terima kasih laban dalam pemenang Iya ngalahka pemati, timpuh ti baru udah pegari lalu rambau kuasa dosa udah abis. Dunya ti udah rusak digaga jadi baru, lalu mensia sekali agi disuman enggau penuh. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh oleh mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekatka Iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai tau dudok ka bala kitai ti bisi ba endur tu. Dinga ka kami Apai ti di serega oleh Anak Nuan Jesus Kristus ti Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring puji kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awak ka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tuboh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang. Iya ngambi roti, lalu udah iya meri puji, iya mechahka roti nya, lalu bedoa ke murid iya, ku iya, Sambut pakai tu tubuh aku, ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk. Udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai sama sereta ngaku batang pengarap Kristian kitai, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Apai kami ti di serega, kami ngingatka Kristus ti mati sekali ba kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati ke pemulai Iya ke serega sereta nganti penatai Perintah Iya, kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, Pengingat Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan. Beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, Jesus Kristus, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti ulih Roh Nuan, lalu nyadi ke aba ti idup, awakka pulai ke mulia Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya. Lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi ke Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa ari semua utai ti di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai, Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya meh mega dalam dunya. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu akan bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, berika kami selamat Nuan. Amen. Menyadi ke dalam Kristus ke bala kitai ti bisi ba gerija pagi tu, datai meh kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai diberi Iya ke kita, Enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita, pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Ngagai raban gerija ke enggau besembiang secara online enggau kami pagi tu, aku ka mai kita semua besampi nerima spiritual communion nengah ke sampi ti ka dibacha aku ngagai kita pagi tu. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku, laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, tang aku minta nuan tama ke dalam ati aku. Oh Penebus, pangan enggau menyadi aku, ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Sampi ti udah nyambut. Tuhan ti Apai kami, nengah Penyelamat kami Jesus Kristus Nuan netapka pemeri pengidup ti meruan ngagai semua nembiak Nuan, lalu dalam baptisa kami dipegulai nyadi siti enggau Iya. Nya alai, lepaska kami ari tanchang dosa ti mai pemati lalu angkatka kami ngagai pengidup ti baru dalam pengerindu Nuan. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami, ti besaup enggau Roh Kudus. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan, laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai mega. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan, O Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup, Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Allah Taala ti pun selamat ti udah ngangkatka Jesus ti Tuhan kita, Iya ti Pengibun Besai kitai ti domba Iya, oleh darah ti nanggam sepekat baru ti meruan belama-lama. Ngasuh kita ngereja enggau betul semua pemanah nitihka peneka Iya, lalu ngereja mega ba kita barang utai ti dikedekaka Iya, lalu berekat Tuhan ti Pemadu Tinggi, Apai, Anak enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita sehari tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi ke dalam Kristus, pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Alleluia, alleluia. Dalam nama Kristus, alleluia, alleluia. Amen. Sebedau kitai mupuk. Sebedau kitai mupuk nembuka sembiang Kitai deka mai sigi lagu Tuhan aku rindu madah ke nuan. Tuhan ku rindu. Madah ke nuan. Nuan meh semua iya dalam hidupku. Nemu penegap ti nuan. Aku meri terima kasih. Aku meh anak nuan, anak raja. Ku muji nama nuan, ku muji nama nuan, ku muji nama nuan, ku ninggi ke nuan, oh oh Tuhan, oh oh ku nyembah nama nuan, ku nyembah nama nuan, ku rindu ke nuan, oh Tuhan. Tuhan ku rindu madah ke nuan. Tuhan ku rindu madah ke nuan. Nuan meh semua iya dalam hidupku. Nemu penegap ti nuan. Aku beri terima kasih. Aku meh anak nuan, anak raja. Ku muji, ku muji nama nuan, ku muji nama nuan, ku ninggi ke nuan, oh Tuhan, ku nyembah nama nuan, ku nyembah nama nuan, ku rindu ke nuan, oh Tuhan. Ku rindu ke nuan, oh Tuhan. Terima kasih Tuhan. Laban tu meh hari ti udah digaga nuan Tuhan. Aram meh kami rami gaga lalu ngelantang diri ngena hari tu apai. Lepaska kami oh Tuhan, lepaska kami. Asuh kami mujur. Oh Tuhan. Tuhan, kami terima kasih ke semua pengawa ti udah dikereja ke nuan apai. pagi tu ke hari ti ka datai apai. Kami nyerahka pengidup kami, ruang bilik kami apai ngagai jari nuan. Pengawa kami, school semua anak kami apai. Tuhan, lak ke nuan ngiring, lak ke nuan bekuasa ba pengidup kami Tuhan. Tuhan, terima kasih. Terima kasih ke semua yang apai. Kita tidak kerja ke nuan ba kami. Ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami minta semua sampi itu Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami bersampi. Amin. Tuhan memberkati semua.